Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh, zorqv yie taux zuqc mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi aqv, nyei eix leiz mangc gaax gaengh ga'ndau. Ziuh ziuh aengx mingh dorh nyaanh bun Janx. Yiem Meiv Guoqv naaiv ninh mbuo zuqc maaiz wuov cie nyei haaix nyungc, cie nyei beu-sengh. Mbuo zuqc maaiz beu yie mbuo cie. Gorngv mbuo cie janx-zaqc nimc nor, ninh mbuo tengx mbuo zorc. Mingh zong zuqc jaax, ninh mbuo tengx mbuo zorc, zuqc maaiz beu-sengh ih hnoi aqv. Juqv hlaax nyieqc maaiz nzunc. Nyaanh naaiv zorc zorc mv duqv mbuo bueix njormh aqv. Ninh naaiv nzitv jienv mingh mienh muoz-doic aqv. Mv haih fungc zoux aqv. Mv hiuv duqv nor gorngv yiem yaac zuqc yiem nor lungh ndiev naaiv, yaac mv zeiz mbuo ganh cuotv. Yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh maaih deix naaic zornc duqv nyaanh camv nyei lorqc. Duqv daaih naaic mbuo benx jouh hnangv, mbuo mienh jiex hnangv, mienh muoz-doic. Meih zipv daaih, meih zipv daaih meih aengx ziouc bun juoz bung nyei, mienh muoz-doic. Hnangv ih zanc nor, meih daaih zuqc bun, mv bun mv duqv, mv bun yaac nzeic gorngv, aav dangh cie dingx laaih fai nor mborqv yaac mbuo ganh yaac aqc aqv. At the light, turn left onto Cement Hill Road, Claybank Road. Gorngv mbuo maaiz jienv naaiv, nzunc mbuo mv zuqc nzauh, mbuo caux bouc janx-zaqc nimc cie naaiv, ninh mbuo jaav mbuo hnangv naaic, mienh muoz-doic, nor naaiv aqc duqv gorngv waac haic wuov. Gengh caux jienv mingh mangc gaax maah. Maaiz naaiv norm gorn naaiv heuc, yie yaac hnangv gorngv mienh waac, mienh muoz-doic. Buo norm A naaiv, yie mbuo zuqc gorngv naaiv deic-bung nyei waac naaiv. Triple A nor, buo norm A aqv, ndau wuov beu-sengh nyei gorn. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv, dongh norm naaiv ninh gauh maaih sing-wuonh, gauh tengx duqv mienh camv, gauh tengx duqv longx. Haaix dauh maaih haaix nyungc cie waaic ndomh jauv mborqv, haaix nor naaic ninh mbuo haih tengx mbuo tengx duqv longx norm naaiv. Naaiv mingh taux dieh norm guoqv jaa mv baac zungv nziex maaih nyei, mienh muoz-doic. Ih zanc yie mbuo longc norm gorn naaiv, norm beu-sengh norm gorn naaiv aqv. Duqv yie haiz mv hiuv. Yie mv gaengh mingh jiex nzunc norm mungv aqv. Jiex mingh mangc gaax. Ih zanc maaiz liuz aengx taux haaix nyungc hlaax? Naaiv mingh juqv hlaax naaic taux haaix? Taux haaix nyungc? Ih zanc naaiv 11, 12, naaiv taux janx nyei feix hlaax mv bei, hmz hlaax mv bei, aengx zuqc cuotv juov baeqv lengh, 950 mv bei, 940 lengh mv bei, mv hiuv, mienh muoz-doic, dangh mingh mangc gaax. Siaa lorqc. Mbuo zorqv deix nyaanh haic jienv liuz, lungh muonz mbuo bueix ninh nzitv jienv mi'aqv. Nzitv taux nzengc. Liuz zuqc mingh jaa naaiv. Nyungc naaiv mbuo bueix ninh mv bueix dongh naaiv. Mbuo hnangv zoux haih lorz duqv nyungc daaih bun mbuo bueix njormh mi'aqv. Zornc jienv nyaanh mingh wuov naaiv mbuo caux yiem duqv mv zeiz naaiv, mienh muoz-doic, gorngv mv zuqc lorqc. Kouv ziangx lorqc. Naaiv lungh ndiev naaiv aqc duqv nyei. Maiv nyungc hec, mienh muoz-doic, gorngv zien nyei. Da'hnangv yie gorngv mienh muoz-doic cuotv seix daaih yie mv buangh jiex hec jauv, ninh mv buangh, kungx buangh aqc oc. Mengh baeqc. Turn left onto Gateway naaiv yiem diuh jauv lorqc. Mv go daaih taux mienh muoz-doic. Geh tengx diuh maengx liouc mv bung. Mbuo mienh waac naaic gorngv heuc liouc naaic janx waac, mbuo mienh gorngv guinh mv bung, guinh mv bung naaic, gorngv mienh waac naaic. Fai mingh zaaix nor, mbuo mienh waac naaic. Mbuo mienh naaiv zoux gau mienh waac mv longc, mingh longc haaix nyungc nyei waac yaac mbuo zuqc zorqv mbuo waac daaih longc. Naaiv ndau downtown yaac mv zeiz naaiv, dongh naaiv mungv faix downtown lopc naaiv, mv zeiz haaix downtown ndiev douc maiv lorqc. Taux lorqc mienh muoz-doic. Jiex ndaangc deix, dongh maengx norm biauv-siqv wuov. Turn right, then turn left. Aa yo, taux loh, deix norm biauv-siqv naaic, bieqc mangc gaax. Maaih janx camv fai mv camv hiuv. Dongh maengx naaic muoz-doic ndau naaic, biauv-baeqc nzangc siqv naaic. Dongh norm biauv naaiv muoz-doic naaiv. Bun daaih nyaanh ninh mbuo gaax. Qiemx jienv mienh zaeqv naaic, mv bun naaiv sung mienh muoz-doic, mbuo haaix nor zuqc bun nor. Mv bun daaih mv ziangx aqv. Nyei daaih naaiv nyei. Cuotv daaih, cuotv daaih, daaih nyaanh bun daaih ninh mbuo. Deix naaiv zungv jaa daaih bun nyaanh ninh mbuo daaih ndau zueiz, daaih ndau zueiz daaih. Bieqc taux gu'nyuoz daaih nor, zueiz jienv zueiz daaih naaiv heuc dorh nyaanh fungx ninh mbuo. Bun mbuo naaiv mienh muoz-doic 944 ndorn. Naaiv 9 hlaax nyieqc oc muoz-doic. 9 hlaax nyieqc liuz mbuo zuqc bun nzunc 944 ndorn nyei. Qiemx nyei mienh muoz-doic naaiv, mv zeiz gorngv qiemx oc. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 44 nyei. 9 hlaax nyieqc zuqc pay mbuo naaiv. Mv zeiz mingh haaix lorz duqv nyaanh pay jienv, mv pay yaac zuqc pay. Mv pay yaac niouv cie dorngc leiz. Mbuo mangc maah, janx nyei nyaanh. Bun ziangx loh, mienh muoz-doic cuotv. Niaa, yie mbuo nyei wuov beu-seng nyei gorn naaiv nor nzuonx loh nzuonx hnoi. Nzuonx loh, mienh muoz-doic aac. Bun jienv nyaanh janx liuz ga'baux mborngx nqaai nyei hnyouv nekv heng nyei, nzunc biauv loh ih zanc hnoi. Hungx jienv domh zorng mienh loh, mienh muoz-doic. Mingh ga'naaiv lorz duqv buatc jauv nzuonx fai mv buatc hiuv. Mingh mangc gaax, deix jauv yangh ziex yangh lorqc. Mangc gaax, bung o ndiem winh niaa. Zeiz fai? Zeiz niaa. Bun liuz nyaanh janx aengx maaih 9 hlaax nyieqc zuqc bun nzunc muoz-doic. Zuqc bun taux ziangx ninh nyei ziangh hoc. Cie naaic maaiz duqv ndutv nyei lorqc, mv baac mv deix ga'naaiv naaiv, beu-seng naaiv maiv ganh maiv haih maaiz duqv ndutv. Maiv haih ndutv yietc dangh aqv. Mienh muoz-doic, nzuonx taux ndau ndaamv-jauv daaih loh. Zorqv nyaanh bun naaiv janx liuz, mv kang jauv sung aqv loh. Maaih da'nyeic hnoi hnangv, mv nzunc naaiv, mv nzunc naaiv ziangx aqv. Zuov taux da'nyeic baan aengx zuqc bun yietc nzunc. Mv baan naaiv mbuoqc naaiv hnangv, mienh muoz-doic. Nzuonx taux ndaamv-jauv daaih laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx. Baengh orn nyei maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo diqc norm clip, baengh orn nyei zungv oc.